uk jäajen dän Stroom. Auf un verjäfs frisch, Freid un Sieg es dien Loon. Nur die toten Fische schwimmen immer mit dem Strom, lassen sich mit allen anderen treiben, haben weder Kraft noch Mut, was anderes zu tun, wollen in der großen Masse bleiben. Sei ein lebendiger Fisch, schwimme doch gegen den Strom. Auf und verjäfs frisch, Freude und Sieg ist dein Lohn. Haben doch den Mut, auch einmal anders zu sein als die meisten Leute um dich her. Wenn sie dich auch alle als nicht ganz normal verschreien, frage du nur, was will denn der Herr? Sei ein lebendiger Fisch, schwimme doch gegen den Strom. Auf und verjäfs frisch, Freude und Sieg ist dein Lohn. Doch aus eigener Kraft bist du nie ein lebendiger Fisch. Bitte Gott um Kraft an jedem Tag. Glaub, dass auch in deinem Leben Jesus Sieger ist und du schaust, was er zu tun vermag. Sei ein lebendiger Fisch, schwimme doch gegen den Strom. Auf und verjäfs frisch, Freude und Sieg ist dein Lohn. Wie wellen wada met onse Klauss wieda gonen. Wie sent bie de 10. Klauss. Un de 10. Klauss rät von de Beziehung met Gott. Gott kjanen lieren. Un ekj well twee veschiedne Wäaj von Gott kjanen lieren haben. Dit vondoag, un daut haundelt sikj dolla om de Natua, wäa Gott werkjlich es to ons. Un de näakjste Thema, daut woat dolla sennen aum Jeist. Ekj woa vondoag von de, aum Jeist uk een bät haben, oba dolla de Natua bekjikjen. Wie wellen vondoag een bät kjikjen, waut Gott werkjlich es. Ekj jleew, wie kjennen mau sea kjlien bät bejriepen, waut Gott natieelich es fa ons. Oba mie jankat vondoag een kjlien bät doavon to räden. Un toom doavon räden, well ekj no 1. Mose gonen, jo? 1. Mose, daut es wua Gott de Welt moaken deed. Un daut ieeschte, woa wie een kjlien bät denkjen aun, wäa es Gott? Wua haft Gott aunjefongen? Ooda waut deed Gott? Well, ekj jleew, wie kjennen mau soon kjlien bät erkjanen von waut Gott deed. Wie woaren hia no de Waunt gonen, toom bäta erkjlären. 1. Mose, Kapitel 1 bat 1, doa es onjefäa 30 Mol jesajcht, un Gott. Emma wada, un Gott. Soo waut passieet doa? Daut es een Kapitel. Un en daut een Kapitel, doa kjenn wie wundaboa seenen, waut Gott werkjlich es. Ons es daut nich dietlich, mie weens es nich, woo et soont jeft, daut sajcht, aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Soo, wua wia de Aunfank? Well, wie jleewen onjefäa 6000 Joa trigj. Wiels von doa wieda talen met aul dee Joaren, waut de Bibel lieren deit, dan sent wie nu dicht bie 6000 Joa, waut dise Welt jedreit haft, jo. Un ekj meen nich bloos aus dise Welt jedreit, oba de gaunze Natua haft sikj entwekjelt. Un aun denkjen, daut Gott een Wuat sajen deed, un dan es daut doa. Soo es onmäajlich, daut ekj junt kaun erkjlären, waut daut meent, wan hee sajcht, dit saul passieren, ooda dit saul doa sennen, un dan es daut doa. Soo, aun to denkjen, daut Gott haft ne Schöpfung, jo? Hee haft ons erschaufen. Oba waut meent daut Wuat erschaufen? Wie kjennen aulahaunt Dinja buen, un ekj well wellich doa een bät nengonen, wan wie kjikjen doonen vondoag enne Welt, ekj doo staunen, waut Menschen aula utjefungen haben. Un ekj stemm met mien Brooda, waut hee jant hia aul säd, een Mensch kaun sikj nuscht utdenkjen. Well, wie wudden veleicht sajen, et stemt nich. Oba hee sajcht, de Mensch kaun bloos denkjen un dan felt am waut bie. Un dan saj wie, wie haben daut utjedocht, jo? Ooda wie nämen een Material, waut emma daut es, waut emma wie buen wellen, nämen wie Material un buen waut. Wie haben hia een Spikja jebut, jo? Well, wie weeten, wua wie gonen un holen ons daut un buen daut. Stalen daut toop. Wie kjennen kjikjen no aul dise kjliene Dinja, waut wie hia brucken, even mien Mic, waut ekj brucken doo. Mie es et nich dietlich, waut hee schauft. Hee haft bloos utjefungen, jo? Well, dan see ekj, doa haft eena soon Mic, waut däm jankat mie uk, un ekj kjeep däm, un wie connecten däm aun, un daut schauft. Soo es et met ons Sound System hia. Onse Speakers, jo, woo schaufen dee? Un dise Natua kjenn wie breet un schmaul betrachten. Een Dinkj, waut mie emma soo jeit, wan ekj opp een 747, 747 Jet nopp gonen doo, un ekj see, waut fa jewaultjet Jebied daut es. Un ekj sat mie doa opp de Sett dol, un doa sent een poa Menschen gonen doa ver em Klotje aun. Un dan met eemol fangt daut groote Dinkj aun to moven. Un nich mol bloos daut. Daut foat doa wua soo opp een Highway nopp. Un dan met eemol dan holt eena enne Sett nenn un daut groote Wäsen, daut flicht enne Loft nenn. Kaust du die daut utdenkjen, woo daut schauft? Ooda es wua een Mensch woat biejefollen un daut schauft? Soo es et met aul dise Phones, waut wie haben, met daut Internet, waut wie haben. Un weetst waut, wie sent daut aula jewant. Ekj sie daut aul jewant. Un doch, wan ekj aun denkj, sie ekj nich gaunz. Ons Schwieasän, dee handelt dän Heenastaul doa bie ons en Kanada, waut wie met daut toop haben. Wan ekj doa nenn go, dan haft hee doa aun de Waunt een grootes, weet nich von waut daut es, oba ekj jleew et es Blech, een Kjneep. Un dan sent doa kjliene Fenstatjes. Un doa sent, ekj weet nich woo väl, oba stekj 100 Kjneep aun. Un dee Kjneep stalt hee doa trajcht. Un hee es onjefäa 100 Kilometa auf. Un hee kjikjt, woo de Heena doa romgonen em Staul. Un hee kjikjt, woo de Fan doa dreit. Un hee kjikjt, woo doa 1000 Heena jewoagen woaren. Un hee es 100 Kilometa auf. Ekj weet nich, woo daut schauft. Dan jeit aun sien Stekj Phone aun, Stekj Plastik ooda whatever daut es, ekj weet nich, waut es daut? Glas? Plastik? Iesa? Aulahaunt de veschiedenste Dinja, ekj sent doa bennen. Dan stalt hee doa rom, dan foodat hee doa Heena 100 Kilometa auf. Un wan nich bloos daut, wiels ekj sie sea domm noch mol. Ekj woa daut krakjt soo domm vetalen aus ekj sie. Nu sajen see, nu jeft et Maschienen ooda Dinja, whatever daut es. Soo, wan doa en China Parts jebut woaren, du kaust die eene Maschien kjeepen, hia opp dän Desch nopp saten, un dan drekjst hia opp dän Kjnoop, dan komen de Parts rut. Ha, es daut Woarheit? Joaren trigj, mien Cousin, dan aus ekj een nata Jung wia, na, wie sent aul groots befriet, oba feelt sikj noch nata Jung. Dan sajcht hee, hee wenscht, daut hee kunn Parts häatelexen. Weet jie, waut telexen meent? Doa jlikj sie ekj kjlien aus jie. De mieeschte von junt sent too junk toom weeten, waut daut Wuat Telex meent. Oba daut es, woo wie dan deeden Norechten schekjen. Nu, hia haud wie uk eene Maschien, wie onjefäa soone groote veakauntje Maschien. Un dan wort doa uk aulahaunt jedonen, ekj weet nich waut krakjt, Finjasch brukten see. Dan wia een rrrr, dan kjeem dan Ribbon rut. Gaunz voll Tuxa. Ha. Wäm halpt daut waut? Oba dee Mensch, dee kjikjt no de Tuxa un schrift doa waut von opp. Soo, ekj wia een groota Maun äwa däm aul. Un wie deeden Eia importen von een aundret Launt doa han, un met dise Taxa kunnen wie een poa Wäakj wieda Eia von de Airport holen. Soo haud de Heena doa jelajcht. Doa wia see wada bie de Airport Eia. Well, somehow wia doa wada een Jet no Hecht jefloagen met een Klompen Eia. Un dee kjeemen doa aun un ekj fua un hold dee. Soo, soone Jeschicht kunn ekj gaunz Owent äwa vetalen. Ons es daut aula selfstvestentlich, jo. Un dan haben see aulahaunt Wieed om daut beteekjnen. Mien Brooda rät aul emma von, wan irjentwoo waut es, na, daut woat bloos häajedotcomt. Hee weet nich, waut daut aundasch heet. Hee nant daut aula dotcom. Soo daut meent, somehow, daut es een Punkt, waut doa kjemt. Un doamet kjenn wie aul dise Dinja doonen. Soo, dit es een kjlien bät en dise niee Technology, jo. Wua wie aula wessen motten, jlikj domm sent. Un daut es waut mie scheen jeit. Daut wan ekj nich weet, woo daut Phone schauft, un ekj go no een sea kluaka Mensch, dan weet hee uk nich. Okay, dan sie ekj wada met am Brooda. Un dan wan ekj no noch kjläakjara go, dan weet hee daut, oba dan froagt hee däm Näakjsten, woo mott dit jedonen? Un dan sie ekj wada met däm Brooda. Un soo schient, soo sent wie aula. Mie es daut interessaunt, en Kanada, dee kluake Nobasch, waut wie doa aula hauden, waut ekj docht, waut wiet verop wieren, dee weeten noch nich mol, waut een Wäschphone es. Dee haben bloos soon Phone, wua see kjennen met Näajel aunkielen, enne Städ een Homa. Soo dreit daut vondoag dän Dach en de Welt. Un weetst du waut? Wäa haft dit aula jemoakt? Un dan sent wie Mennoniten noch soo, wie haben ons joarenlang vesocht trigj to hoolen von de Welt. Un wie nanen aul dit Goode, waut Gott jemoakt haud, daut nanen wie weltlich. Un jleewden, wie deeden waut Goodet doamet. Oh jo, wan ekj wia een, waut, eene niee Maschien kjeem, bät vollstendja, well, dan woa wie ons dee nich kjeepen. Wie wellen dän oolen Putt-Putt brucken, jo? Daut es waut Papa haud un dee schauft. Un dit es waut wie väle Dinja finjen doonen vondoag dän Dach. Un mie es daut interessaunt, mol werkjlich to kjikjen. Weetst du waut? Daut moakt hee aula en een Kapitel, waut Gott daut moaken deed. Daut wie vondoag kjennen aul dise Dinja doonen, waut wie nich vestonen kjennen, waut daut schauft, daut moakt hee aula en, waut, sas Doag. Un nich mol bloos daut, wua neem hee daut Material häa, om daut buen? Bloos ut sien Wuat, dan es et doa. Dit es soon Gott aus du un ekj haben. Ekj sie uk nich sea huach jelieet en aul dee Scientist-Jeschichten, waut sikj rutjäwen fa sea kluak to sennen un sajen, et jeft nich een Gott. Oba mie jeit dan mau eemol soo, Mensch, soo domm kjenn jie sennen aus daut? Un ekj weet, een Stoot trigj wia mol een gooda Frint, waut mie vetald, hee haud een huach utjelieeda kanadischa Konsul jehaut toom spazieren. Un dan haud dee däm jefroacht: "Waut jleefst du von dise gaunze Natua? Wäa haft dee jemoakt?" "Well, kjeena," sajcht hee. "Kjeena haft dee jemoakt. Daut es bloos entstonen. Daut es entwekjelt," sajcht hee, jo. Un daut kaun sennen, doa es toom Biespel een Komstheef jewast. Un met de Miljonen Joaren, sajcht hee, haft sikj de Komstheef entwekjelt, met veschiedenste Dinja, un schlieslich de Komstheef haft Feet un Henj jekjräajen un Hoa, un dan es daut een Aap jeworden. Un no noch eene lenjre Tiet haft et een Mensch jejäft. Dan fält eena noch een kjlien bät de Respekt to velieren to onse goode, weise Menschen, jo? Un dit sent Dinja, wua ekj vondoag well von räden. Wie wellen mol een bät oppwakjen un wie wellen oppaussen, waut wie sajen äwa dise Dinja. Jo, un ekj well uk nich bloos de kluake Menschen veachten, un doch, wan ekj biblisch räden doo, dan es de Welt äare Kluakheit de jratste Domheit fa Gott. Daut es wuarom ekj hia vondoag von räd. Wie wellen mol kjikjen, aul dise natieelje Dinja. Wäa es Gott werkjlich? Woo kaust du Loft holen vondoag? Denkjst nich mol aun. Ekj saj uk emma, ekj wist nuscht von, ekj wia een Mensch, oba aus ekj een Hoat haud ooda nich, haud ekj noch niemols nojeseenen. Ekj haud never jefeelt. Miene Fru wia väl kjlieekja von junk opp aun aus ekj, wiels see haud een Dokta toom Voda. Un aus wie befriet wieren, deed hee eemol een Dinkj wee em Buck, un aundremol aundret, un aundremol em Kopp, un aundremol em Foot, un aulahaunt Dinja. Mie deed, okay, veschiedne Dinja hab wie em Buck, jo? Un ekj jleew daut vondoag. Wuarom, wan see sajen mie, see haben mie uk de Buck oppjeschnäden, un see haben mie doa een Poat rutjenomen. Weetst waut? Soo woarschienlich sent doa väl veschiedenste Dinja un noch väl soone, waut wie nich mol weeten. Un dit haft hee aula bloos jesajcht, un dan wia daut doa. Hee muak dän Mensch, hee create, hee, waut saj wie daut opp Dietsch? Hee deed een Mensch moaken von een Ieedkjlieta. Soo, wie sent aul von Material jenomen. Un dis Ieedkjlieta, dee haft aul dise Jlieda aun sikj. Un dee haft Vestaunt, daut du denkjen kaust. Dee haft Jefeele, daut du feelen kaust. Un dee haft aulahaunt Blootstreem doa bennen. Dee haft aulahaunt Nerven doa bennen. Un daut mol to betrachten, woo kaust du hieren? Denkj mol aun. Woo wundaboa es daut, wie hia ons hia aula hieren kjennen. Nu haben wie noch de Maschien, daut sent de Speakers. Jo, dee räden doa, hia es hia nich kjeen Drot, ekj go hia gaunz rom. Un dee Dinja, dee brellen doa. Woo es daut mäajlich? Oba woo es et mäajlich, daut mien Mul räden kaun? Daut doa een Jelud rutkjemt? Well, wan wie sea kluak sent, wua wie sajen, daut es kjeen Jelud, daut räst bloos. Un wan daut räst, dan deit daut something en Uaren. Auf daut dan nu een Jelud es, ooda aus daut räst, daut daut Ua, daut daut Vestaunt sajcht, ekj hab lang äwa jestreden, jo? Een Schoolliera säd mol, een Mensch kaun nich rikjen. Jleew jie daut? Wäa jleeft daut? Häft mol Henj opp. Jleew jie aula nich, et es Läajes. Hee sajcht, een Mensch kaun bloos unjascheeden, nich rikjen. Weet jie, woo hee daut erkjläaren deed? Wan du schweetich rikjst, oh nä, daut stinkjt nich. Waut es de Unjascheet von stinkjen un rikjen? Weet jie daut? Hee sajcht, wan du schweetich rikjst, daut woascht du nich aun. De Noba, waut die no die kjemt, dee kaun fuaz rikjen. Oba du moakjst daut nich. Wuarom? Wiels du kaust nich rikjen. Oba wan du nich schweetich rikjst un du jeist nom Noba un dee deit, dan woascht du aun, daut rikjt nu aundasch. Soo, hee erkjläat daut dis, oba ekj jleew nu, woa jie daut woll jleewen, jo, een Hunt, dee kaun rikjen. Wan daut kaun lang utjeschault sennen fa onse Näs, de Hunt, dee finjt daut aul aun. Dee blift bie daut Rikjen. Wan däm daut soo deit aus een Mensch, dan wudd hee nich kjennen 1 Kilometa ooda 5 Kilometa rannen un emma noch de Spoaren rikjen. Soo wie Menschen kjennen nich. Oba wie kjennen unjascheeden. Soo, auf dit dan nu krakjt stemt ooda nich, well ekj junt loten priefen. Oba wuarom? Waut haft Gott met een poamol sajen jedonen? Well, 30 mol kjenn wie sajen, jo? Ekj haud daut nich krakjt jetalt. Ekj deed haustich een bät äwagonen. Ekj jleew, 29 mol. Oba dan wist, een poa Stekj wist ekj nich, nä, waut hee jesajcht haud ooda nich. Some Dinja, dee deed hee bloos onen sajen. Oba anyway, waut emma daut es, hee sajcht un dan passieet daut. Un jleefst du, daut Gott vondoag noch soon Mensch es? Mensch? No. Hee es nich soon Mensch. Hee es waut, waut du un ekj nich vestonen kjennen, met ons Vestaunt. Soo dan to denkjen, daut Gott es emma jewast, hee woat emma bliewen. Dit kaun ekj sajen, oba nich bejriepen. Soo, hia woa wie wada aun denkjen, daut hee haft ons Vestaunt, toom Biespel, soo aus een Computer nu es, doa motst du ieescht een Program nenn doonen, ea een Computer schauft. Un veleicht weet jie daut nich soo, waut ekj saj, oba soo hab ekj daut to hoolen. Du motst doa een Program nenn doonen, een Hardware nanen see daut, jo. Wan daut rajcht es, waut ekj saj, ekj weet too weinich om dise Dinja erkjlären, oba bloos een Biespel, doa mott waut nenjedonen, un krakjt soo haft Gott en ons waut nenjedonen, daut wie bloos dit kjennen bejriepen. Dän App, kjenn wie sajen, waut see en de Phones nanen, von eewich, ha wie aula nich em Kopp. Kjenn wie nich bejriepen. Daut haft hee doa nich nenjedonen. Oba Gott sien Wuat lieet, daut doa wua soon App es. Wan wie daut wellen een App nanen. Hee haft am. Soo, hia to bekjikjen, waut deenen du un ekj von Gott? Dit es aules Natua. Daut es selfstvestentlich. Jrebbel doa nich äwa, denkj doa nich äwa. Wan wie een Kuarn enne Ieed nendoonen, dan doo wie doa Wota bie jeeten, twaut. Ooda, wan de Kuarn woat en enjefroarne Ieed nendoonen, dan sent wie kluak, nu, soont helt noch scheen. Best nich gaunz kluak, daut du woascht em Ies wellen plaunten? Daut ha wie aula utjefungen. Wada, hia es een Dinkj, waut wie seenen von kjlien opp aun, un daut es ons soo vestentlich, doa räd wie nich mol von Gott. Oba wie woaren ons doa mol nenloten, woo dise Dinja aula schaufen doonen. Wie woaren noch no Psalm gonen. Kjlien bät wieda hia no dise Waunt. Em Psalm 101, doa rät daut von soo väl hecha aus de Himmel es aus de Ieed, soo väl hecha sent Gott siene Jedanken aus onse. Soo, un doa saj ekj noch mea, waut Gott werkjlich es fa ons. Soo, wie lieren disen Gott doa huach bowen kjanen, kjenn wie sajen, bowen de Wolkjen, em Himmel. Ha wie aula jelieet, wie weeten nich wua daut es, oba ha wie aula jelieet, somewheres no bowen es een Himmel. Un daut es, wua wie vesieekjen Gott kjanen to lieren, un no de Wolkjen kjikjen, daut räajent nu, von de Wolkjen. Un aul dise veschiedne Dinja, waut wie seenen, Menschen, dee kjikjen no de Stierns un dee kjennen de Stierns betrachten. Soo waut ha wie, ekj kaun met mien Uag bloos Tucksatjes seenen, un hee haft bloos soo waut von de Dagen. Un wada, es something waut ons selfstvestentlich es, een Fernrohr, een Teleskop, ooda whatever wie daut nanen wellen, wan wie derch daut kjikjen, dan met eemol kjenn wie väl mea Stierns seenen. Un wan wie no dän Mond kjikjen, dan haft hee aulahaunt Jeschekj sent, ekj ha daut jedonen. Soo, woo kjemt daut, daut ekj derch een Teleskop kaun de Mon un Stierns bekjikjen? Un dit es waut Gott rein aula jemoakt haft, un daut es woo ekj am kaun kjanen lieren, woo jewaultich un aulmajchtich hee es. Un dan aun denkjen, dit es dän Gott, waut du un ekj deenen kjennen. Dit es dän Gott, wua du un ekj aun jleewen kjennen. Dit es de Gott, wua du un ekj kjennen Jemeenschoft haben. Dit es de Gott, wua du un ekj siene groote Aulmacht seenen kjennen. Woo dee Jet enne Loft nenholt, oba ekj weet nuscht von woo väl Tonn. Waut es et, bie 80 Tonn, waut de Jet auleen wäajen deit? Whatever daut es, jie kjennen mie daut bäta, ekj weet daut nich. Oba et es een Biespel. Un dee flicht enne Loft nenn, wiels wie kjennen nich mol selfst enne Loft nenn flieen. Kjennen weiflen doonen. Jan een kluaka Ulespäl, dee haud je bekaunt jemoakt, daut hee wull vom Dak rauf flieen. Een grooten, huagen Staul, doa wull hee rauf flieen. Un jieda eena, wäa daut seenen wull, dee kunn am 5 Dolla jäwen. Daut gaunze Darp kjeem toop un väl mea von besied, brinjen am aula 5 Dolla. Nu wellen see seenen, woo hee vom Dak rauf flicht. Un dan sajcht aula, doa sent, hee opp dän Lada, opp dän Dak nopp, un steit doa bowen, weifelt un weifelt un blift stonen. Dan sajcht hee, daut schauft nich. Kunn nich flieen, nich mea rauf flieen. Soo, hee haud goot Jelt jemoakt, nich? Un dan sent see een bät ontofräd äwa am, daut hee daut nich deed, wiels sajcht, ekj hab nich jesajcht, ekj wudd, ekj säd, ekj wull. Soo, hia kjenn wie seenen, waut wie vesieekjen to doonen met dise Natua, un daut deit nuscht. Un Gott, dee kaun een Jet loten enne Loft nenn flieen. Oh, nu, daut ha wie Menschen jedonen. Un sent Menschen, dee haben daut Jebiet nich utjefungen met dise groote Krauft, met de Jet Motors, wan dee ieescht sommen doonen. Un ekj haud selfst jeseenen, 747, doa em Glas, nich? Dicht bie jestonen. Oba dee hilt opp eene Städ stell un doa wia een Puddel Wota. Un waut es de Jet Motor onjefäa? Ekj weet nich, woo wie daut kjennen, daut es een groota Jet. Jo, some dee sent ziemlich leicht, oba daut es ea noch huach. Dan stunt de Jet doa en idle, jo, toojeschitzt. Mau eemol sach ekj doa unjen biem Wota, doa jeef et eene Spetz, eene Hecht, un daut Wota fua, daut es daut soo, em Jet Motor nenn, un daut dreid unjen ut. Woo kaun daut passieren? Fuaz deed et nich, oba dee stunt doa un stoot, un ekj sach daut krakjt, woo daut Wota doa unjen jespetzt wort, soo daut. Un daut fua hecha un hecha, un daut teckad soo daut. Sach soo aus wan doa eene Schlang nenn kroop. Soo, waut passieet aula? Dit es aules de Natua, waut Gott en sas Doag moaken deed. Un du un ekj, wie kjennen hia Dach fa Dach dise Dinja bekjikjen. Un dan sent väl soone Dinja aus dit, wie haben een Jast von Belize. Waut helt daut aun, daut de Aupelbeem aula met een schwoatet Koda bedakjt sent? Dee haben eene Hauptbedakjunk. Krakjt soo aus onse Frues. Daut es waut dee haben. Es et daut? Wuarom doonen see daut? Well, un ekj sie aul soo lang hia jewast, ekj hab jeseenen, doa kjeemen Bieta Ies vom Himmel rauf jedakjt. Un daut ruscht un bullat opp dän Dak. Nu sajen see, de Aupel woaren städich, wan daut Ies rauf kjemt. Wiels mie es et wundalich, woo jeft daut Ies doa bowen? Wan dee Laken doa rauf komen, es daut hoat jefroaren. Jeft Bieta Ies. Dan froagt mie eena, wuarom doa en Belize nich soo staut? Well, ekj weet nich. Wuarom doa nich en Belize? Wuarom doa nich en Kanada, wua et kolt es? Wuarom doa hia? Well, wäa een kjlien bät Vestaunt haft, oba ekj hab soo to hoolen, wie sent hia soo väl hecha. Un wan et räajnen deit, daut haft met een Altitude to doonen, jo, met woo huach bowen Wotaspäajel wie sent, doaderch deit et hia soo. Un wäa haft sikj daut utjedocht? Wäa ons basta Wajch es, no de ieeschte sas Doag to gonen, daut haft Gott aula jemoakt. Okay, nu woa wie ons veleicht sajen, daut stemt nich aula, wiels bie de Sintflut, dan deed sikj soon Dinj endren. Oba woo schauft daut? Daut weet ekj uk nich, woo daut schauft. Oba Gott säd un daut deed. Doa endad et. Von doa aun jeef daut Winta, von doa aun jeef daut Somma, von doa aun jeef daut Räajen, un daut sajcht verhäa, dan wia daut bloos een Donst jewast opp dise Ieed, jo? Ekj wudd jleichen noch mol een bät ver de Sintflut to läwen. Wua ekj kunn 900 Joa oolt woaren, weet jie waut, dan wudd ekj väl mea weeten aus ekj nu weet. Oba somehow sach hee, daut et schauft nich, wan Menschen, soo domm aus ekj sie, un wudd 900 Joa oolt woaren, dan weet Gott sikj nich mea, oh jo, hee weet sikj met mie, oba ekj weet mie nich mea aun. Dan woaren Menschen too lang läwen. Some von dee Dinja finj wie en de Bibel. Oba wan wie mol een bät de Uagen un de Uaren opmoaken un werkjlich mol nodenkjen, waut es daut von Gott, waut du un ekj deenen kjennen? Dan aun denkjen, daut hee haft mie krakjt jemoakt. Miene Henj, miene Finjasch, mien Vestaunt, mien Mul, mien rein aules, waut ekj hab, daut es rein aules sient, un hee brukt mie, soo aus mien Schwiasän doa aum Knoop drekjt, dan passieet daut doa aum Heenastaul. Un weet jie, dit es een feinet Bilt, waut wie haben. Mie feelt sikj soo, wie Menschen haben nu derch daut, waut Gott jedonen haft, meist krakjt daut, waut Gott haud. 100 Kilometa auf. Un nich mol bloos daut. 5000 Kilometa auf. Kjenn wie en onsen Phone waut nendrekjen, daut passieet doa 5000 Kilometa wieda. Es daut nich wundaboa? Kaun even hieren. Räakjnings kjenn wie aum Dol schekjen. Jo, weet jie waut, ekj räd bloos von soont, waut wie selfst jeseenen haben. Dan uk noch väl von de Dinja, waut aundre sajen. Un dit es, waut wie beläwen hia. Un weet jie, wuarom ekj von dit räd? Ekj wensch, du kaust vondoag werkjlich die mol nenloten. Wie haben väle Menschen hia bie ons aul jehaut, dee sajen: "Ekj kaun Gott nich feelen. Mien Jebäd jeit nich mea enne Hecht. Mien Läwen es nich en Jemeenschoft met Gott." Un ekj kaun nich mea de Bibel väl vestonen. Weet jie waut Jesus sajcht, doa wua hee to Nikodemus rät von, woo kaun, Nikodemus fruach, woo kaun daut passieren, daut een Mensch wada jebuaren woat? Dan sajcht Jesus, weetst du waut, wan ekj die von dise irdische Dinja vetal, kaust nich mol vestonen. Woo wurscht du dan noch daut Jeistelje kjennen vestonen? Un dit es waut mie vondoag daut Ziel es. Dise Jemeenschoft met Gott, wan wie nich mol enne Natua ons Hoat opmoaken doonen un erkjanen, wäa Gott es to ons, woo well wie dan jemols noch mol em Jeist kjennen vestonen? Doatoo bruck wie ieescht mol werkjlich dise Beziehunk met Gott, dise Jemeenschoft met Gott natieelich mol opmoaken. Ekj hab hia noch een Bilt, waut ekj hia hab. Ekj saj ons Hoat, wan wie mol von Hoaten ons mol opmoaken to de natieelje Woarheit. Denkj mol aun, woo dien Kjarpa schaufen deit. Aules schauft. De mieeschte von ons, waut hia sent, ekj jleew, wie sent jesunt, doa jo eena ooda aundra wudd sajen, ekj hab met dis Trubbel, met däm Trubbel, met jan Trubbel. Oba äwa daut Gaunze, wie sent jesunt, daut wie kjennen denkjen, wie kjennen schaufen, wie kjennen sinjen, wie kjennen aules doonen. Kjenn wie rein aules doonen. Kaust du von Hoaten werkjlich vestonen? Un ekj hab daut hia en dree Levels jemoakt, jo? Daut bowaschte es de Natua, waut wie seenen. Wan wie seenen een Jet flicht opp, ooda du sitst een Aupelboom wausst, ooda du sitst eene Kornstut opp, ooda du sitst een Kjint woat jebuaren, ooda een Tia woat jebuaren. Aul dise Dinja, dee hab wie em bowaschten Poat, yes, daut es kloa. Un dan met eemol woa wie en, waut daut Kjint jebuaren es, daut läft nich. Huh, waut es nu oajch? Dee läwen jo emma. Nu met eemol läft nich. Weet jie waut een väl jratret Wunda es, wan de Mensch läft, aus wan nich daut? Soo jeit mie väl mol phonen. Mie oajat daut maunchmol een bät, wan ekj phonen well ooda een WhatsApp schekjen, daut es nich Internet. Daut connect aul wada nich. Hia es aul wada nich Service. Waut jeit doa väa? Wuarom es daut hia nich? Weet jie waut, es väl wundalicka, wan et noch mol schauft, aus wan nich daut. Wan nich, daut es mie selfstvestentlich. Wan ekj wudd von een 2 bie 4 een Klotz trajcht sellen, wan een Phone sach, doa wudd kjeen Jelud rutkomen. Ooda? Daut es waut onse Junges latst eena deed. Dee neem eene Pleihalplot un schäpt sikj daut krakjt aus een Phone un forft aul de Nummasch dan opp. Un dan wees hee mie, ekj hab een Phone. Ha, hast nich Fräd. Wie haben daut bie ons soo, de Ordnungen sent, du jefst mie een Phone, ekj saj, dee motst du mie jäwen, hast nich Fräd. Na, dit es mau een Halpma. Haud hee selfst jebut doa em Schop. Soo, weet jie waut? Daut daut Dinkj schauft, daut haft nich to doonen, daut Menschen soo kluak sent. Hab jie doaraun jedocht? Daut haft to doonen met Gott haft waut jemoakt, waut Menschen utjefungen haben, daut daut schauft. Weet jie, woo ekj un miene Frind mol phonen deeden, onjefäa 300 Schoo uteneen, von Noba no Noba? Daut woat junt uk interessaunt sennen. Jie woaren wundren, jleew ekj, woo kluak ekj sie jewast. Wie deeden ons Blajchtoppkjes nämen, un dan deed wie doa een bät Plastik hinja, un dan een Medden Loch nenn moaken, doa haud wie een Drot bie de Nobasch, un doa wia krakjt soont, un dan roopt wie doa en daut Blajchtoppkje nenn, un 300 Schoo auf, de Mensch kunn waut doavon vestonen. Hab jie mol soont jewist? Daut es mien Aunfank von utfinjen, woo dise Phones schaufen. Ekj weet nich, wuarom daut soo deed. Oba doa wieren bloos wesse Tones, waut wie hieren kunnen. Wesse kunn wie goanich. Soo, wan daut, un doa mau eemol wort mie daut kloara, daut haud met Räse to doonen, wan dee Drot een wessen Wajch von daut Jelud räsen deed, dan schauld daut gaunz waut woaren. Soo, dit sent aules Dinja, waut wie kjennen utfinjen. Un ekj well daut een kjlien bät erkjlären, woo ekj näakjste Thema well wieda aungonen, oba de natieelje Poat, daut es, woo wie hia sent. Un weet jie, doa es, wua onse Probleme väl mol hucken doonen. Ekj nan ons bowaschtet Hoat, ons ieeschtet Poat vom Läwen, waut wie vestonen met ons Vestaunt. Daut es voll Probleme. Wuarom? Wan de Phone nich schauft, dan hab ekj een Problem. Nu steit daut ekj denkj, daut et wundaboa es, daut et äwahaupt schauft, dan es daut een Problem, wan et nich schauft. Wan de Motor mau eemol mist un nich schauft, dan es daut een Problem. Un weet jie waut fa een Problem? Un ekj jleich soone Jeschicht to vetalen, daut jie daut vestonen kjennen. Un daut es nu aul lang jenuach trigj, daut ekj daut von mie selfst wudd vetalen, wiels de ieeschte twee Joa deed ekj daut nich, ekj schämd mie to sea. Oba ekj fua mol met miene Fru toop enne States. Bloos fa scheen gonen, fua wie mol no eene aundre Staut Dinj bekjikjen. Un biem Trigjfoaren met eemol mist de Motor opp eenen grooten Interstate Highway. Un ekj wist nich, waut doa passieed. Ekj dreid to Sied. Un toofällich kjikjt ekj no de Gauge un dan wia de Gas aula. Opp eenen grooten Interstate. Ah, dit es een Problem. Ekj wia gaunz auleen met miene Fru toop veloten. Mank aule Menschen, daut de Somd un Somd doa verbie met aule Foatieja. Oba wäa enne Welt wudd stellhoolen, wan onse Gas aula wia? Ekj wull mie kjeenem opptohoolen, daut wia een Problem. Well, daut es een Problem, een Motor nich rannen kaun onen Gas. Dee kunn nich. Ekj neem un dialed 911, 911, jo. Ha, daut es je bloos fa Doodes. Oba Mensch, waut kaun ekj sest dialen? Ekj wist nich eene Numma. Un ekj docht soo, ekj wudd am bloos simply sajen, wan dee rein wilt wudd sennen un de Ambulance schekjen, ekj wudd am schwind sajen, wie sent nich doot. Wie läwen. Wie haben bloos nich Gas. Daut es aules. Un dis 911, daut wia eene Fru, un dee halpt mie fuaz, sajcht, daut es kjeen Problem, ekj woa die fuaz een Tow Truck schekjen. Wua best du? Oh, na, hia aum Highway. Jo, oba wua? Oh, dan must ekj daut noch weeten. Soo, ekj säd, doa es een Exit Sign, un opp dit Numma Highway, opp däm Exit, doa sent wie een haulwen Kilomeeta auf. Wie kunnen daut seenen, jo? Okay, kjeen Problem, doa dicht bie es een Tow Truck, ekj woa am doa han schekjen. Daut schauft. Daut dieed nich lang, dan wia dee doa. Un weetst waut, dee haud soone Kaun, doa wia Gas bennen, un hee kjeem bloos een Felta Gas aun. Ekj hab noch schon jedocht, daut dee Motor nich wudd losdreien, aus ekj am Schlätel dreid, un dee deed. Es daut wundaboa, daut een Motor kaun dreien, von bloos Gas nenjeeten? Un start am aun un daut fuat. Dan well ekj am betolen, dan sajcht hee, ekj well nuscht haben. Daut kaun ekj nich bejriepen. Hee well nuscht haben. Hee wia met een ooleren Maun aus ekj. Ekj docht soo, aul dee Oole, dee sent mie wiesa. Jinja, dee wudden woll betolt nämen. Oba dis Oola deed nich. Dan sajcht hee bloos, du kaust komen no ons Gas Station. Kaust doa Gas aunfellen. Kaust mie hinjaraun komen. Ekj fua am hinjaraun. Un hee leid mie nom Gas Station, daut wia uk sure nich wiet. Ekj jleew, een haulwen Kilomeeta, ooda een haulwe Miel, waut wie wada rauf henjen deeden. Na, veleicht noch een Vieedel Miel, doa wia de Gas Station, fua ekj doa han. Un dis Maun, ekj kjikj no däm, un dee fua doa em Shop nenn un jinkj fuat. Un ekj docht soo, hey, come on. Ekj mott noch veräakjnen. Soo, ekj fell Gas aun, un kjeem Maun rut un fell Gas aun, jinkj nenn un betold de Gas un säd, how about de Gas en de Tow Truck? Na, waut von? Na, jan Maun haud mie Gas jebrocht. Na, säd ekj, waut hee well haben? Nä, hee säd nuscht. Wiels nuscht meent nuscht. Daut es waut hee mie säd. Wada een Wunda, waut jeit hia väa? Kaun ekj nich bejriepen. Nuscht? Fa soon Schlopmets aus mie? Weetst waut? Dan fuaren wie auf, dankboa, hu, daut wia fein, dee Juwe wia auf. Mau eemol dän Owent, daut wia zemorjes, mist daut Stekj Motor wada. Waut es nu oajch? Gas Gauge wia unja. Dan docht ekj dolla aun nom Dokta foaren aus aun Gas aunfellen. Waut es met mie oajch? Ekj schäm mie no miene Fru to kjikjen. Jesus, Ola. Un doa wia groots eene Entrance von Rest Area un ekj leet am doa nopp gonen, dan hilt wie doa stell. Un waut wull ekj nu doonen? Well, een groot Jlekj, daut wia soo wiet auf von doa, un meist gaunz, na, een Gastank voll jefoaren, woo wiet wia daut? Bie 800 Kilomeeta, 700 Kilomeeta veleicht, whatever. Ekj docht soo, hopentlich es daut nich deeselwje Fru, wan ekj 911 dial. Un ekj dial daut wada, un sure enough, daut es kjeen Problem, jo, ekj woa een Tow Truck schekjen, dan kjeem een Tow Truck, un daut wia een junga Maun, un hee jeef mie daut Gas. Dan wull ekj däm betolen, sajcht hee 250 Dolla. Uch, allee. Daut wia mie uk nich dietlich. Oba ekj docht soo, fa beid toop, dan wia et mau 125. Soo, aul dise Dinja, waut beläw wie opp dise Welt? Well, hia kjenn wie seenen, woo domm wie, ooda ekj sie, nich hia. Woo domm ekj wia. Bloos gaunz vejäten. Un ekj wunda, mie deed et nich Ekj weet nich von, jie haben veleicht uk aul soont beläft, oba mie deed daut gaunz jrintlich waut aun miene emotions. Ekj haud nich bloos hia Trubbel. Ekj haud een Level läaja uk aul Trubbel. Daut es een Mensch, woo kaun soont passieren? Waut es met mie oajch? Wuarom deed daut soo? Ieeschtens, daut ekj erhaupt wudd Gas fa jie auntofangen. Tweedens, de tweede Tank wada. Waut es hia oajch? Un ekj hab goot jekjamft. Un ekj un miene Fru räden äwa däm doavon. Un ekj haud een bät Besorjnis äwa see, daut wudd met mie toop stell hoolen ooda nich. Woa wie mol seenen, waut wie doa waut doonen. Waut ekj behoolen hab von daut Joa bat nu, hab ekj noch niemols wada ut Gas jerant. Soo es eene feine Lia jewast. Soo nu rannen wie nich ut Gas. Ekj weet nich, aus wie nich mea woaren. Daut well ekj nich sajen. Oba nu sent wie nich. Soo, dit sent aules Dinja. Nu go ekj no daut wundaboare Dinkj von woo daut schauft met de Gas. Daut tweede Dinkj, waut deit daut en ons Vestaunt? Hast du mol aun jedocht? Waut kjenn wie aula lieren, waut doa werkjlich von Hoat to Hoat jeit? Nu well ekj noch een kjlien bät, dit well ekj näakjste Klauss von haben. De Probleme sent hia bowen. Ons näakjsta Level es, daut wie werkjlich mol opmoaken to de Woarheit kjikjen. Dit es waut ekj junt wensch vondoag. Doot mol, wan jie vondoag no Hus foaren, doot mol eemol aun Gott denkjen. Wan du opp dän Highway nopp foascht un du dreist daut Stia, wäa moakt de Räda dreien? Wua kjemt daut häa? Daut es een hydraulic Dinkj, un wäa haft daut jemoakt? Utjefungen haben wie Menschen daut. Oba wäa haft daut werkjlich jemoakt? Un wan du aun een Motor dreien deist un dee rant loos, daut es aula en de 6 Doag jepassieet. Un daut haft hee jeplont fa ons to brucken, opp dän Wajch, daut wie Dach fa Dach aun am denkjen un am danken fa waut doa es. Daut es en daut tweede Level, daut wie ons mol opmoaken no de, fa de Woarheit en de Natua. Un nich bloos onbedinjt aun de irdische Dinja, kjikj mol aun dien eejnen Vestaunt aun, waut deit daut? Ekj saj maunchmol soo, es dit, woo wundaboa es daut? Wan ekj hia auleen kom, toom Biespel von Low Farm, un ekj jrabbel äwa aulahaunt Dinja, woo ekj met Menschen schauf, waut doa fa Probleme sent, woo ekj wada saul Klaussen brinjen, wiels doa sie ekj voll von, wiels ekj schauf doamet. Un dan mau eemol, dan hool ekj hia aum Hoff stell un ekj hab nich aun jedocht, aun doa aum Highway aunwenjen. Woo kjemt daut? Moakj jie daut maunchmol? Daut Dinkj von selfst passieren doonen, onen daut du aun jedocht hast? Wäa haft daut jemoakt? Denkj doa mol een bät aun. Woo schauft ons Vestaunt? Daut es onbejrieplich. Gott haft ons Vestaunt soo jemoakt, un weet jie waut, wua wie wellen nengonen, näakjste Klauss, daut es besonda en dis connection von waut natieelich passieren deit, un daut Gott ons haft am toom Äbenbilt jemoakt. Wie likjnen Gott. Met ons Vestaunt. Un nich bloos Vestaunt, dan woa wie nengonen en daut Jeistelje. Un daut es ons dredda Level, waut ekj emma saj, deep em Hoat. Un weet jie, daut sajcht nich onbedinjt, daut daut ons kjarpaljet Hoat meent, waut wie em Hoat haben. Dit es wada een Biespel. Wan du de Bibel läsen deist un du rätst doa von Hoaten un de Nieren. David sajcht soogoa: Gott, doo mien Hoat un miene Nieren priefen, aus dee no dien Wellen sent. Wuarom rät daut von Hoat? Von Hoat rät daut, wiels daut es ons Motor, waut ons Kjarpa aum Läwen helt. De Nieren sent, waut ons rein moaken doonen von aule Kjriesen. Soo, hast du mol aun jedocht, waut de Nieren hast? Daut es een Biespel von woo Jesus sien läwendja Stroom ons rein moaken deit von Sind, daut dis Motor schaufen kaun. Soo doa woa wie daut äwa switchen, un daut es noch väl wundaboara. Wie weeten, daut et een grootet Wunda, wan wie mau eemol seenen, wie bäden met een Mensch, dee es krank, un wie lajen de Henj opp un bäden met am, un dee woat eefach jesunt. Dan nanen wie daut een Wunda Gottes. Some Menschen wist daut noch nich goot, dee wudden dan uk jlikj to weeten, waut fa eene Medizin deedst du dan dee Tiet brucken. Ooda woo haft sikj daut kunt leesen, woa wie noch utfiguren. Oba daut es bloos gaunz eefach een Wunda, daut daut schauft. Oba dan de näakjste Wunda, daut es noch väl jrata. Un daut es opp däm Wajch, waut wie Gott likjnen doonen. Un daut wie met am kjennen connecten haben. Un weetst du waut, de Bibel, dee sajcht noch soo gaunz kloa, wiels daut wie bäden en ons bekauntet Jebäd: Unser Vater in dem Himmel, dein Name werde geheiligt. Na, de näakjste Varsch, wäa kaun daut sajen? Dein Wille geschehe, woo? Auf Erden wie im Himmel. Horcht emol. Hee haft eene Connection. Dit es een Gott, waut wie deenen aun dise Natua un aum Jeist, daut dee Dinja, waut hia passieren, sellen soo passieren, aus dee doa doonen. Hast du aun jedocht, wan du die een Trakjta kjafst, ooda du die een Foatich kjafst, daut em Himmel, doa es, wua daut passieet? Hast du mol aun jedocht, daut wan du ackren deist un plaunten deist, daut daut doa bie schaufen, wan et em Himmel es, daut passieet? How about wan du grunzen deist? Nu go wie en de dredde Stoop nenn. Waut passieet em Himmel, wan du grunzen deist? Krakjt daut selwje? Schauft daut von hia no Hecht uk? Weetst du, wäm wie doa likjnen? Nich Gott. Doa likjnen wie däm Teufel. Un doa woa wie en de näakjste Klauss nengonen. Un ekj hab dit jerät doaropp, daut jie rein aula, un nich bloos jie, waut hia sent, aul jie, waut doa horchen doonen, un doa sent sea väle, doot mol vondoag Owent mol aun denkjen, waut es de Uasoak? Wuarom schauft daut hia, soo aus daut schauft? Wäa haft daut jemoakt? Un dit es een Gott, waut wie aule Dach, un daut sajcht, aules, waut du deist, met Wieed ooda met Woakjen, doo daut rein aula en däm Nomen von Gott. Un daut wie doa ons mol nenloten doonen, daut dise gaunze Natua, daut es siene Kreatur. Nich mol bloos wie Menschen, de gaunze Ieed, aules waut hia schauft, aul de Stiernkjes un de Himmel un aules es unja siene Kontroll. Un dis Gott kjennen du un ekj deenen. Wie woaren ons oba niemols loten von soone Onwoarheit, daut et jeft nich een Gott, enbillen loten. Niemols. Wie woaren noch toom Schluss bäden. Wie woaren aula oppstonen. Himmlischa Voda, ekj dank die vondoag Owent fa wäa du best. Herr, dien Nomen es Gott. Daut es, wie dise Aulmacht nanen. Dien Nomen es Leew un Woarheit. Un Herr Jesus, die nanen wie aus de Sän Gottes, waut uk Gott es. Du hast aule Krauft em Himmel un opp Ieed, un wie jleewen daut. Un wie sent hia aus eene Natua, un wie danken die, daut wie kjennen aul dise wundaboare Dinja, aul daut Internet, aul dee Computers, aul daut, waut ekj nich mol weet, waut et es, oba du, Gott, weetst, du hast daut aula jemoakt. Du hast daut jemoakt opp soon Wajch, daut wie aus onse, oh, ekj wudd sajen, oame Menschen, oba ekj kaun daut nich sajen, wiels Gott, du hast nuscht Oamet jemoakt, du hast bloos Goodet. Oba du ons aus Menschen latst daut brucken. Un wajcht ons aula opp, Herr Jesus, daut wie seenen kjennen, daut jieda Dinkj fa ons leewa Voda em Himmel to Iea saul sennen. Wie woaren opphieren met daut veachten. Un Herr, schenkj ons eene Ensecht äwa daut. Daut wie diene Kreatua, diene Natua, diene gaunze Leidunk opp dise Welt, em Himmel un aule Wäaj, daut wie die priesen un danken un lowen, one Enj fa waut du jedonen hast. Un nich bloos daut, dan noch daut scheenste Poat, daut eewje Läwen, waut du ons jäwen deist un west. Herr, halp ons dit to vestonen, daut wie werkjlich kjennen dien Nomen veharlichen derch aul daut, waut hia es. Un ekj dank un pries die em Nomen Jesus. Amen. Immer auf Gott zu vertrauen, immer auf Gott zu vertrauen, immer auf Gott zu vertrauen. erreichen.